の、ターンとターンの切り替えのところ、僕が意識しているところをやりたいと思い You ます。 like to talk about the transition. We love transition. 多分今までって、ニュートラル、スキーのフラットになったところの意識が、こういうストレートな意識が。So before the most of people think about the when the ski was flat. で、僕の場合、やっぱりその上を行く、ハイスピード域で、かっこよく滑るために、You like to try to ski more cool and with more high speed. フラットになった時に、 When he 体 was が flat, こっ ski ち、 flat, 谷側にこうあるよ。 so the body already inside of a arc. 多分ワールドカップとか、ポールの速い人、レース速い人 So maybe World Cup or like a good skier in a ski gates. の切り替えはこうなってる。 So that they do like this. フラットになってる時に重心が谷側向かってくる。 When ski flat, the body already there. これが、低速では使えない技術。 So it's impossible to use with a slow skiing. プルク暴言だったら必ず真ん中に。 So in a plug like a wedge, so the body is always center, right? けどある程度速度が出て、外力フォースが、If we have a more centrifugal force or maybe resistance from outside, 出てくると谷側に重心を落としていっていいので、ちょっと自分なりに、ターンの後半のこうところから重心をぐーっと落としていって、 so that from end of a turn to new earth, so try the body go inside, then start to this movement. で注意点はこう上に一回抜けてから行くと内倒してしまいます。 If we go going up, then go inside, it's easy to mistake too much inclination. なので斜面に対して、平行に重心をぐーっと落とし Always ていく。 move the parallel as a ground to go inside. そうすると、ターン前半の、ちょっと軽くなるとかっていうミスがなくなる。 Maybe we have no like a light resistance at top of the arc. なんで一回滑ってみ Okay, ましょう。 just here like to show.
切り替えの時に斜面に対してフラットがこうできます。この時に重心がこう落ちてることによって板の通り道っていうのをしっかり確認して。 So when the ski flat body is more inside of the arc, and that's the different way we can go. でスピーディーにターンを見せようと思ったら、 If you wanna show more like a speedy turn shape, ここでトランジションがあったら次のターンがこのラインより低いところから入っていくとかっこいい。 if it's a transition, if you wanna show more cool skiing, and if it's transition, これ体で。体で板の位置ですよね。 So the ski go this side, more lower side. けどなんだろう、丁寧に見せるとかゆっくり滑るとか、 If you wanna show more slowly or more like how to say, gently. ジェントリーに滑ろうと思ったら、この滑るよりもちょっと高いところに入れるような感じの人が結構多い。 So ski is going to a little bit more high side. はい、はい。 That one is showing for more gentle ski. But if you wanna show more like aggressive, ski more going downside. アルペンスキーのテクニックとして、 Alpine ski, like alpine ski technique. ライズラインって言ってこうターンの後半から一段上げて、 We 高 call いところ rise から line. The end of a turn, and maybe we're gonna one side higher side. このテクニックもあります。 That's technique we have it, but なんですけど僕の場合はここから he wants to go not that, little more one side down. フォーラインに落ちることによって Four line. 自分の内力を使うというよりこの遠心力をより To use more power from like a resistance from outside, the force from outside. なんでちょっと一回ちょっとエクササイズで I feel like you show like one exercise. ちょっとグリーニングエンターってこっちの That's アウトサイドスキ like ーか a ら white イン pass サ turn, イ like greening and turn in Japanese. ドをやってみましょう。であんまり極端に足上げなくていいんで You don't need to high so much. 重心がアウトサイドに後半あって Just the outside ski to でそこから切り替えに入って like inside と重心がついていきやすい。 to have a feel more body flowing inside. So the people watching from a bottom, this body is very thin, like this movement, and who are not well going to showing the chest to the downside. Ah, so you are looking for this, not this. トランジションしていくときに必ずスキーがこういう横回転を When transition ski is moving like this, しなきゃならないんですけど、スキーが回転する前に体が回転しちゃうと if before ski start turning and body turning before that, 板が緩んでいっちゃう。 ski is lose resistance. で、切り替えでいったらこういう切り替えになるんです。トッ And プが落 this ちる is 切り替 like showing mistake, Yeah. sliding. Sliding, not carving. え。これでも OK なんですけど、これはあんまりこうなんだろう、シャープなターンとか強い It's ターンじ okay, ゃない but かな。 this is not like more high performance. イージーターン、イージーターン。 Easy.
Interesting. だから Can you ask, Kaz, is there something that you think about when you are transitioning onto the new edge? Is there a muscle? 何か Do you think その shoulder? トラ Do ン you ジション think? これするときに何か自分の中でどっかの体のパーツとかどっか気にしてるとかあります？かなりマニアックになるんですけど、This is like a more maniac. 脚部が、ももの内転状態、が後半あるんですけど、 End of a turn, Yeah. the muscle is this side, right? このままフラットまでいきます僕は。 Just not this one, not turning this. Just keep this muscle to going そう this side. そうするとエッジが離れるまでアウトサイドスキーに乗ってられるん And ですよ。 yeah, it's more grip edge. So you're thinking about the muscle tension in the new inside leg as you transition? Yeah, that's he Talking about said. outside Yeah. side. Usually we say, as I was asking him before, a few days before, like, usually this muscle starts to go in this movement. That's Right. I said that, but actually he said keep this muscle to going transit to new. So keep tension this way Yeah. as it's bending and the muscle. Yeah, so that's why he said this like tight muscle is really important to go into the new. 形を、 he said that. できるだけホールドするように意識してます。 Cool. ホールド。このポジションから引っ張ってくる。ホールドした状態で Hold. 切り替えまでいくと、でここまで来たらちょっとさせてください。はい、ここまで来たら次のターンに入りますって時、板は少し下は向いてるんですけど、 Maybe a little bit facing to the ここまで bottom. 来たら入ってくる。そうするとベンディングしなくて今若干のストレッチングが入ってるんですけど、 Maybe a little bit stretching, but not much, and no bending. 頭の高さが実は変わらない。 Height of the head doesn't change. 下半身上半身 Lower body and upper body. で、例えばこう後半から This is the end of a turn. ホールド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 フラット。 So this head is a little bit up automatically, but not going out. で頭の高さ変えずにこう入る。 Doesn't change the head height to go in new edging. ここからこうなる。そうそれをどうしてもこうやっぱりこうするとか、People doing like this. ベンディングする人はこうやってベンディングし If て it's a bending like this. こうやって入ってきてこう入ります。頭の高さあんまり変わらずに入ります。そうそうそう。 Yeah, so I have another question. So when you move from here to here, you're like so focus is more like a moving hip joint or more leg joint, like a whole leg. 足を変えるときにヒップを動かす意識が多いのか、もしくはこの足、全部だとは思うんですけれども、こういう意識の方が。そっちの方が近いと思います。太ももの回転を反対回転にしていくと、逆側が動いてくるんで、あとはこの骨盤の角度かな。なるほど。So he said he's more focusing on not moving hip joint, sliding to the downhill, much more than like the other side of the rotational motion of your legs. Yeah, ホールドしてこの姿勢から回転。
not over. That's right. And some just to here, Yeah. right? They go That's right. just here, not over. Yeah. Over. Yeah. ありる Inclination is so important because it's fun. It's a good way to get edge angle. Yeah. What we don't want is inclination with a hip drop. Yes. Okay, that's totally different. Exactly. And someone was skiing like that in the group. They were like inclining and then their hip dropping back So that in. was me a lot. And that puts you on the back of the ski at the start of the turn, and then you can't control anything. The turn shape gets very long. But inclination with the mass more forward, or here on the ski, allows you to engage the tip, rounder turn shape, more performance, more fun skiing. So you can let go of the thought of don't incline. Yeah. トランジションするときにこのフォールラインに向かってこうカーブの、トランジションが必要になってその途中でこうヒップインされますよって言って So the full line from to the full line to the like when you make the turn here and then Right. make an inclination with the full line, right? So all the way All to the way fall through line, the full line. and then more angulation. Yes, angulation. Yeah. But And without angulation any starts at feet above fall line, right? Above Like fall still line, some angulation, but then more hip or knee from fall line too. 前目ニュートラルが結構このフォールラインに近いところにできるぐらいのイメージここでニュートラル作るっていうよりもどこでターンの時ターンとターンのこのつながりでここでニュートラル作るっていうよりももう入りますよぐらいのところにニュートラル bit late, like because he's like what his image is not in a real full line to make the flat, little more later and boom, right? So full line 過ぎてからみたいな。そういうイメージ Oh, good. So no, same. I don't think of a flat ski at all. フランスキー But your flat ski, you're thinking is like farther along than Along here. Okay. Yeah. Okay. So is that a related to speed? スピード速かった方がそうなるのか、遅かっても同じことか。もう常にそうです常に。そう。この時間っていうのは長い。一番難しいんですよ難しいスキーの中で、僕は滑ってたら谷回りが前半すごく見えると思うんですけど、ほぼ自分では作ってないんですよ Okay. こういう J ターンっていう Right. ボールラインから横行く、ボールラインから横行くっていうターンを Right. 低速からやってる、It doesn't matter like a slow speed or higher speed. Maybe when we look at skiing, maybe we can see okay the beautiful top to the pole line. As from here, it's like a releasing, but he doesn't have any image of that. More like a J turn and J turn. J turn. In his head. In his head. Because you can see you're skiing a lot of edge angle, fall line Yeah. to position, using lots of leg, like lots of leg bend, to allow. So why なぜなんかそんな風に変わるの？なんか今日本のねニュースでこう本当谷丸放題っていうか流行りっていうかそんな風なこと聞いたんですけれども、それはもっとダイナミックさせるためか、もしくはどんな風に力強いっていうか、今実戦で評価されるのがレーシング、テクニックなんですけど、ちょっと極端にレーステクニックを理解してるような気はする。で、山回り後半で板が落とされなかったらこのウエイトはすごく重くなるんですけど、そこに着手してるところがかなりの割合を秘めてるんで、僕の場合はもう本当に若いのよりも膝が弱いから。So that's why. So because of the judgment of the technical championship, Right. that is what kind of started to work side of the racing technique. Yes. So that's why instead of the front, like regularly full line, more than that, more like a Yeah, and lots of finish. strong dynamic technique. They kind of judge higher points. So. Right. It's
always to an outcome, right? Yeah. Terrain, judge, whatever, always to outcome. So interesting. Is that timing? I think the mass, our timing of mass is the same. I think everything else for us is higher. Like right now we are thinking a lot about pressure here and then almost release by not more angle, but more release together. But mass is the same. Like It's a long, like, when you're talking about long to much He said if you into the cross the snow, it's a little bit more after this. Now, a little too early. oh, two. Yeah. Yeah. So maybe ski at the edge, then go in better. And some of them, like Kevin, he said really good skiing. When transition, little bit stretching. Less hold than transition. If more hold, Yeah. way better. Okay. And so you sometimes inside of the shoulder go like a positive down. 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 Yeah. So it keeps much better. Okay. Yeah.
やらないよ。 Not go straight. Ski not straight. Trying to this movement. Oh, he's turning at fast. Yeah, yeah. で、これをスローにすれば、 If we go slow, 柔らかい滑りっていうのは。 if we go ski slowly, little more gentle. 全然。で、これ鋭くするとレーシング。 If we are more aggressive, like high speed, ハイスピードレーシング。 looks like more racing. なんで、ここはちょっとゆっくりスロー Here, try little slow movement. で行ってみます。あ、うまい。うまくなった。これ感じ。ナイス。 He said that he wanted to see that. Ah, okay. ありがとうございます。あ、いいね。そうそう。ゆっくりの方がやっぱイメージしやすいんだな。あ、いいね。その通りだ。雰囲気出てる。雰囲気出てる。Oh, nice. あ、いいね。あ、よくなった。 Nice. Yeah, yeah. He's playing around with holding them. OK。こういうのもちょっと内容するけどいいな。ゴルフがちょっと内藤気味ですけど、でもいい感じですよ。はい。はい、いい感じ。スピードっていうのはゆっくりの方がやっぱりやりやすいですね。 So, about transition is easy to practice a slow movement. 基本的に僕のイメージでは外足のインサイドエッジ Here's an image outside the inside edge. の、ポイントを支点にこう倒れて This くる。 is a point to go inside. そうトランジション。 Here is a point. なんで特に今みたいにゆっくりやるときは When you do a slow spin, 体が起きてくるとこっちの足使えちゃうんで if your body is going up, it's easy to use this leg. 使えちゃうんでこれ使わないようにできるだけ Don't go up. Don't use this leg to moving crossover. 速いときはこのままトーンっていけちゃうんですけど When it's skiing fast, it's easy to go inside. But slow movement, ゆっくりのときにこの視点を変えないように、はい So when you go slowly, like we are going to always like this point going to be the center of the like a lateral motion. であとは少しシュプールに幅を持たせたいずらしたい時のコツは乗る位置ですね視点が when you want to make a little more wider turn shape, 外スキーの位置を今一番端っこですねエッジいいエッジ so now as he told you guys, the point is here. But when you go like skiing a little more wider turn shape, Or like a yeah, skiing like yeah. スケッチングターンしたい時は少しセンター寄りにずらす So this point moving a little bit this side. Right, not as much tip. プールが太くなって、Then make a little more wider. なんですけど気をつけなければならないのは Be careful. 切り替えはどんなにずれてても切れてないと綺麗な切り替えできません When even you ski little wider turn shape or narrow turn shape, but when you transition, have to clean. Otherwise, be clean, like clean edge control. Yeah. When transition. Always moving. Yeah. Like not one other. Right? ずらしながら切り替えちゃうとで必ず逆エッジみたいなずらしながら切り替えると If 逆エッジ you み like たいな a gliding and transition is 逆エッジってやつ maybe catch the edge other side, no good. ハイサイド High side. なんで So, but even slow, even シ fast, ステムを but 前 when に進んで transit, 切り替えて次ずれて good edge control is really important.
なんでちょっと太いプール意識してイメージ Let's して try a little white.